Meilir Emrys ydy fenw i, a dwi'n gweithio fel swyddog iaith Gymraeg efo Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Pwrpas y cyflwyniad yma ydy i esbonio pam mae'n holl bwysig bod y Bwrdd Iechyd yn gallu darparu gwasanaethau drwy gyfrwng y Gymraeg, ac i roi syniad i chi o'r math o gyfleoedd swyddi sydd ar gael i siaradwyr Cymraeg o fewn y sector iechyd. Wedyn, wedi mi orffan siarad, fe fydd Elliw o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn trafod y cyfleoedd sydd ar gael i astudio cyrsiau prifysgol, gan gynnwys cyrsiau nyrsio a meddygaeth yn ddwyieithog. I ddechrau felly, pam mae'n hanfodol bod y Bwrdd Iechyd yn gallu darparu gwasanaethau drwy gyfrwng y Gymraeg? Os nawn ni edrych ar be yn union ydy gwaith y Bwrdd Iechyd yn y lle cyntaf. Yn y pen draw, mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr, fel pob Bwrdd Iechyd arall, yn bodoli am un rheswm. Yn syml iawn, prif ddyletswydd y Bwrdd Iechyd ydy gofalu am bobl. Ac mwyn gallu cyflawni hynny'n llwyddiannus, ein prif gyfrifoldeba ni ydy sicrhau bod cleifion yn cael eu hasesu'n gywir a gwneud yn siŵr drwy hynny bod eu anghenion gofal nhw yn cael eu bodloni. Wrth wneud hynny, mae'n holl bwysig bod staff y Bwrdd Iechyd yn gwneud popeth o fewn ei gallu i hwyluso profiadau cleifion, mwyn sicrhau bod yr unigolion hynny yn gallu teimlo mor gyfforddus a mor hapus a phosib wrth iddyn nhw ddefnyddio gwasanaethau Bwrdd Iechyd. A dyma lle mae pwysigrwydd gallu darparu gwasanaethau i gleifion drwy gyfrwng y Gymraeg yn dod yn amlwg. Dyma map o'r ardal a mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr yn ei gwasanaethu. Fel y gwelwch chi, mae hi'n ardal fawr, sy'n cynnwys bob rhan o Ogledd Cymru. O Gaergybi yn y gogledd orllewin i Wrecsam yn y gogledd ddwyrain, ac o Landudno, Prestatyn a'r Fflint ar arfordir y gogledd, i Dywyn ac Aberdyfi ar arfordir Bae Ceredigion yn y de. Rwan, yn amlwg, Cymraeg ydy iaith gyntaf nifer fawr o drigolion Gogledd Cymru. Ac yn naturiol felly, mae nifer sylweddol o'n cleifion ni yn awyddus i gael siarad yr iaith honno wrth ymwneud efo'r Bwrdd Iechyd. Wedi'r cyfan, mae gorfod cyfathrebu drwy gyfrwng ail iaith yn gallu bod yn brofiad digon chwysig i unrhyw un. Mae'r rhan fwyaf o bobl sy'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf yn ei ffeindio hi o leia rywfaint yn anoddach i fynegu eu hunan mewn iaith arall. Ond, mae yna rai cleifion sy'n methu cyfleu i anghenion yn effeithiol mewn unrhyw iaith ond am y Gymraeg. Meddyliwch, enghraifft, am blant ifanc, pobl hŷn, cleifion iechyd meddwl neu unigolion sydd efo anableddau dysgu. Yn amlwg felly, mae'n hanfodol bod y Bwrdd Iechyd yn gallu darparu gwasanaethau i'n cleifion ni drwy gyfrwng i mamiaeth. Wedi'r cyfan, oherwydd eu bod nhw'n sâl neu wedi anafu mae pobl yn gorfod mynd i'r ysbyty, ac mae'n naturiol felly bod unigolion yn dueddol o deimlo'n eithaf nerfus neu'n ansicr pan maen nhw'n ymwneud efo'r Bwrdd Iechyd. Mae'n hanfodol felly bod staff yn gwneud popeth o fewn ei gallu i helpu cleifion i deimlo'n gyfforddus drwy gydol y cyfnod pan maen nhw o dan ein gofal. A mae iaith yn rhan holl bwysig o hyn. Yn wir, mae gallu trafod y sefyllfa efo cleifion yn ei mamiaeth yn hanfodol, fel bod modd i ni sicrhau bod unigolion Cymraeg ei iaith yn teimlo'n hapus ac yn gyfforddus tra maen nhw o dan ofal y Bwrdd Iechyd, a'i bod nhw hefyd yn gallu deall be'n union ydy pwrpas y gwasanaethau sy'n cael ei darparu ar eu cyfar nhw. O ran hynny felly, mae gallu cyfathrebu drwy gyfrwng iaith gyntaf claf yn holl bwysig i bob agwedd o ddarparu gofal iechyd. O asesu, i wneud diagnosis, i sicrhau cydsyniad claf sydd angen triniaeth. Felly'r dadla bod yn rhaid gwneud bob un o'r pethau yma drwy gyfrwng iaith gyntaf claf mwyn sicrhau i bod nhw'n cael ei gwneud yn hollol gywir. I grynhoi felly,
Mae'n hanfodol bod cleifion yn cael yr hyddid i siarad i mamiaeth wrth dderbyn gwasanaethau gofal iechyd. Yn wir, yn achos llawer o siaradwyr Cymraeg, sy'n ei chael hi'n anodd i gyfathrebu'n glir mewn unrhyw iaith arall, dylid ystyried yr hawl yma yn ddarpariaeth greiddiol bwysig, yn hytrach na dim ond rhywbeth dewisol neu ychwanegol, rhywbeth fysa'n braf i'w gael. Yn syml, mae gan Fwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr gyfrifoldeb moesol i ddarparu gwasanaethau gleifion drwy gyfrwng yr iaith y mae'r unigolion hynny yn dymuno ei defnyddio. A felly, da ni'n gwneud yn gorau glas i weithredu yn unol ar egwyddor yna. Mwyn hybu datblygiad ac argeuledd gwasanaethau cyfrwng Cymraeg o fewn y sectorau iechyd a gofal cymdeithasol, fe ddatblygodd Llywodraeth Cymru fframwaith strategol mwy na geiriau. Prif weledigaeth mwy na geiriau ydy y dylai cleifion sy'n siaradwyr Cymraeg allu derbyn gwasanaethau yn ei iaith eu hunan drwy gydol y broses ofal. A felly, mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr a holl fyrddau iechyd eraill Cymru o ran hynny, bellach yn gweithio i weithredu cynnwys y fframwaith, mwyn sicrhau bod cleifion Cymraeg eu iaith yn gallu derbyn y gofal gorau posib. Ochr yn ochr ar cyfrifoldeb moesol sydd ganddo ni i fynd ati i ddarparu gwasanaethau cyfrwng Cymraeg ar gyfer y cyhoedd, mae yna hefyd ofynion deddfwriaethol neu gyfreithiol sy'n gorfodi Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr i weithredu'n dwyieithog. Ers mis Mai 2019, mae Bwrdd Iechyd wedi bod yn gweithredu'n unol a safona'r Gymraeg, sef cyfres o fencnodau sy'n amlinellu be yn union y mae disgwyl i sefydliadau fel ni ei wneud mewn perthynas â'r Gymraeg, wrth ddarparu gwasanaethau ar gyfer y cyhoedd yng Ngogledd Cymru. Mae'r safonau yn ofynion statudol, a felly does ganddo ni ddim dewis ond i gweithredu nhw. Bysa ni'n torri'r gyfraith fel arall. Ond ar ôl sôn gymaint am be mae'r Bwrdd Iechyd bellach yn ei wneud o ran y Gymraeg, y cwestiwn dwi eisiau ystyried rwan ydy sut all y ffaith eich bod chi'n gallu siarad Cymraeg fod o fantais i chi yn bersonol. Yn syml, fel mae'r dyfyniad ar y sgrin yn ei brofi, mae gallu cyfathrebu yn ddwyieithog bellach yn cael ei ystyried yn sgil holl bwysig ar gyfer bob math o swyddi. Yn wir, erbyn hyn, mae yna alw mawr am siaradwyr Cymraeg mewn bob math o feysydd, gan gynnwys o fewn y sector iechyd. A does dim raid i chi fod yn doctor neu yn nyrs i weithio i Fwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Wedi'r cyfan, mae'n mynd ati i ddarparu gwasanaethau yn ddwyieithog yn golygu llawer iawn o waith a gymroddiad. Ac mwyn hwyluso'r gwaith yma felly, mae gan Fwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr uned iaith. Dwi'n aelod o'r tîm hwnnw, ac yn gwaith ni ydy darparu cyngor, adnoddau, hyfforddiant iaith a gwasanaeth cyfieithu ar gyfer gweddill gweithlu, mwyn sicrhau bod y Bwrdd Iechyd yn gallu gweithredu yn ddwyieithog. Ar yr un pryd, mae gan y Bwrdd Iechyd hefyd adrannau technoleg gwybodaeth a chyllid, a fysai ddim yn bosib i ni allu darparu gwasanaethau clinigol ar gyfer y cyhoedd yn effeithiol heb fodolaeth bob math o staff cefnogol eraill, gan gynnwys rheolwr prosiect, gweithwyr derbynfa, porthorion neu gogyddion. Mae'r Bwrdd Iechyd yn ystyried y gallu i siarad Cymraeg a Saesneg yn sgil sy'n ddefnyddiol a gwerth i chael ar gyfer bob un o'r swyddi yma. Dim ots be ydych diddordebau academaidd chi felly, fe allai fod na swydd ilfrydol i chi o fewn y sector iechyd. Yn wir, hanas oedd yng nghwrs i yn y brifysgol, ond mae'r ffaith fy mod i'n gallu siarad Cymraeg wedi fy ngalluogi i ganfod swydd y tu allan i'r maes penodol hwnnw, yn hyrwyddo'r iaith o fewn Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Yn syml,
mae gallu siarad mwy nag un iaith bellach yn cael ei ystyried yn sgil ychwanegol ddefnyddiol. Allai eich gosod chi ar wahân i bobl eraill wrth i chi fynd ati i ymgeisio am swyddi. Ac felly, mewn byd cystadleuol, lle mae swyddi'n brin, fe allai'r ffaith o ganddoch chi sgiliau dwyieithog fod yn fantais anferth. Hyd yn oed os nad ydych chi'n hollol rhugl, mae o'n rhywbeth sydd werth i chi nodi ar eich CV. Felly cofiwch wneud hynny. Yn wir, mae bodolaeth polisi sgiliau dwyieithog Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr yn dangos gymaint o bwysigrwydd sydd bellach yn cael ei roi ar recriwtio siaradwyr Cymraeg. Oherwydd pwrpas penodol y polisi yma ydy sicrhau bod y Bwrdd Iechyd yn cyflogi digon o staff efo sgiliau ieithyddol addas, mwyn i ni allu parhau i ddarparu bob math o wasanaethau drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly'n amlwg, mae'r gallu siarad Cymraeg bellach yn cael ei chyfri yn sgil fwy pwysig. Ond, cyn i chi fynd ati chwilio am swyddi, fe fydd nifer fawr o bobl ifanc fel chi yn mynd i ffwrdd i brifysgol. Ac yn ffodus, mae hi bellach yn bosib i chi fynd ati i ddefnyddio a datblygu eich sgiliau iaith Gymraeg chi yn ystod eich cyfnod chi fel myfyriwr. Mwyn eich paratoi chi ar gyfer ymgeisio am swyddi mewn sefydliadau fel Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr ar ôl chi raddio. Yn wir, mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol bellach yn cynnig cyfleoedd a chymorth ariannol penodol i fyfyrwyr Cymraeg eu iaith, sy'n dilyn bob math o gyrsiau mewn prifysgolion ledled Cymru, gan gynnwys cyrsiau gradd, nyrsio a meddygaeth. A felly, dyma elliw o'r Coleg Cymraeg i esbonio mwy. Helo, Elliw dwi a dwi'n swyddog marchnata a chyfathrebu i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Fy ngwaith i yn amrywio o weithio ar y gwefannau cymdeithasol efo myfyrwyr a rhoi cyflwyniadau fel hyn a wyneb yn wyneb pan mae'n bosib. Be ydy'r Coleg Cymraeg? Wel, dydy'r coleg ddim ar safle fel Prifysgol Bangor neu Goleg Menai, ond da ni'n gweithio hefo'r colega a prifysgolion yn cynnig cyfleoedd i astudio cyrsiau drwy gyfrwng y Gymraeg. Ella bod rhai o'ch chi eisiau chwilio am brentisiaeth ar ôl gadael ysgol neu goleg. Ella bod rhai o'ch chi eisiau mynd syth i waith. A rhai eraill eisiau mynd ymlaen i astudio yn y brifysgol. Cofiwch wneud y mwyaf o'r cyfleoedd yn yr ysgol rwan i ymarfer eich sgiliau Cymraeg a chadysgu'r iaith am ddim. Mae o wir yn mynd i helpu chi ar gyfer y dyfodol pan fyddwch chi'n chwilio am swyddi. Peidiwch a difaru peidio gwneud. Yn y sleid yma, mi welwch gymaint o gyrsiau prifysgol o'r sector iechyd a gofal sydd ar gael yn rhannol neu gyfan gwbl drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gan y Coleg Cymraeg Lusgen Hadon, sef myfyrwyr o brifysgolion Cymru gyfan sy'n astudio rhan o'r cwrs yn Gymraeg. Dyma Bria sy'n astudio bydwreigaeth ym Mhrifysgol Bangor. Y peth gorau am astudio cwrs bydwreigaeth drwy gyfrwng y Gymraeg yw cael gofalu am ferched beichiog a chael cyfathrebu yn ei mamiaeth, felly'n sicrhau ei bod yn cael y gofal sy'n galluogi fynd deimlo'n ddiogel mewn sefyllfa ddieithr. Dyma lusgenad arall, Megan. Mae hi'n astudio meddygaeth ym Mhrifysgol Caerdydd. I fod yn onest, doeddwn i ddim wedi trio astudio'r cwrs yn Gymraeg i ddechrau. Ar ôl sgwrsio hefo gweithwyr y Coleg Cymraeg, fe wnaethon nhw gadarnhau y byddai digon o help petawn i angen. Felly, es ati i wneud rhan o'r cwrs yn Gymraeg ac ymgeisio am yr ysgoloriaeth meddygaeth. Dyma'r peth gorau dwi wedi wneud oherwydd mae'r dosbarthiadau'n llai ac mae'n galluogi fi i ddefnyddio a dysgu terma meddygol dwyieithog ar leoliad, sy'n bwysig wrth siarad gyda chleifion Cymraeg. Wrth benderfynu astudio rhan o gwrs prifysgol yn Gymraeg, mi fedrwch chi gael ysgoloriaeth. Ond be ydy ysgoloriaeth?
Wel, dydy o ddim yn fenthyciad, mae'n cael ei dalu yn syth i'ch cyfri banc chi, dydy o ddim yn ddibynnol ar y gyflog rhieni, a mae'r ffurflen gais yn hollol syml a does na ddim arholiad. Felly pres ydych chi'n gael i astudio yn y brifysgol a ddim yn gorfod talu fo nôl. Mi fedrwch chi gael rhwng 1,500 a 2,000 o bunna drwy Ysgol yr Eithaf Coleg Cymraeg. Be di'r neges yn y cartŵn yma? Wel, mae o'n dangos pwysigrwydd y Gymraeg yma yng Nghymru yn enwedig yn y sector iechyd a gofal wrth ddelio hefo bobl bregus. Hefyd, meddyliwch sy'n y ddau o'na chi rwan yn mynd am swydd ddyda ni fel doctor. Mae'r ddau o'na chi efo union yr un cymwystera a profiadau, ond mae yna un peth sy'n eich gwahaniaethu chi. Mae un yn ddwyieithog ac yn siarad Cymraeg. Dydy'r llall ddim. Pwy sy'n cael y swydd felly i osgoi y sefyllfa fel y cartŵn? Wel, yr un sy'n medru siarad Cymraeg ac yn ddwyieithog wrth gwrs. Diolch yn fawr am wrando heddiw. Dwi'n gobeithio bod y cyflwyniad yma wedi dangos i chi pa mor lwcus da chi yn gallu siarad Cymraeg a pa mor bwysig a gwerthfawr ydy cadw'r sgiliau Cymraeg yna ar gyfer y dyfodol. Os da chi'n meddwl aros yng Nghymru neu dod yn nôl i Gymru un diwrnod, mae cadw'r sgiliau Cymraeg yna ar gyfer y byd gwaith yn hynod o bwysig. A nid yn unig yn y sector iechyd a gofal, ond pa bynnag faes mae gennych chi ddiddordeb mewn mynd i weithio iddo fo. Am fwy o wybodaeth am y Coleg Cymraeg, gallwch chi fynd ar wefan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol neu dilyn ni ar y gwefannau cymdeithasol yma. A newch chi sylwi, mae yna rei o dan yr enw Dy Ddyfodol Di, a mae heini wedi anelu at bobl y choed chi a myfyrwyr prifysgol.